Tini ni o movement o tabuk sak jora bwswk borok participation khai tong khna hwnwi nwng sai mankha? Belai no hambai chini TMB News channel no, puila no kha kaham yapharo tei joto tini oro phai manjak chini student rok, joto hachal sampani joto kha gwnang maya gwnang chini student je tabuk rwng swrwngnai rok, rangchakni rwng swrwngnai rok tini oro joto phai sok paijak. Tini totally ang oro je naimani, around omo haino 2000 ni above, haiya khe ba oboni sai phano bisi tini oro nugwi mankha na, belai kheno line kolok wngkha chini student rok tini rwng swrwngnai chini rangchakni maya gwnang student rok tini phaijak. Chini sakni manthai mannani bagwi, chini je swimung, chini je rights tongmani obono mannani bagwi tini oro joto pal baksa khe khorang tisanani bagwi phaijak. Tini chwng saimano hai se Roman script sudu tinini siniya, omo dirgo din bosor, amswk din san phaimani pore phano takswk porjonto chini Roman script no tak porjonto chwng maya kho. Phiya bo chwng oboni dai sabo, chwng bebak borok sio hai se Tripura hasteni je Tiprasa rok, tei joto oro tongnai rok, rwng swrwngnai rok, borok bo sio hai se tini o simani bagwi no tini o jaga o kolom twi sakni kolom twi khibwi hachal hachal ni satung giring giring tini omo hai khe himwi ma tongo hai se. Tini oboni karon wngkha tini Doctor Manik Saha, tini bo chini student rok, rwng swrwngnai rokno tini manthaini bo tangwi riya. Omo chwng swngnani dorkar hai se. Tini ei je Chief Minister bo jotoi sabka saath sabka bikas hwnkhai, boni mudda sabka saath sabka bikas hwnkhai, bo tini bwswk podo tamoni bagwi chini Roman script riya? Why tangwi? Chwng swngnani nango, question khlaina nango hai se. Je chini Tiprasa rok chini manthaino se sano, nini odhikar no chwng sanya bwle? Tini chwng tamo bai swinai, tini chwng chini nukhungo tamo bai chanai, tamo kannai, omo porjonto nwng sasidai? Na, omo wngwi maya kunu dino, omo sombhob wngwi se maya hai se. Tini bo sao hai se, norok jeswk phano choba khlai di, norok jeswk phano fight khlai di, phiya ba Kokborok Roman script no chwng kunu jibono phano mani naha maya hinwi. Ang Chief Minister no sanani muchungo hai se, ये आपका घर का बात नहीं है, ये हमारा घर का बात है, हम किस भाषा से लिखे, ये हमारा अधिकार है। Nwng sanai sabo, nwng Chief Minister sabo, nwng 5 year ni Chief Minister se. Phiya ba o rwng swrwngnai chini Tiprasa rok chini Roman script, chwng omo sara bosor chini dirgo din bosor je phainai rok, je chini Tiprasa rok thwinang thangnang bebak Tiprasa ni bagwi o Roman script hai se. Hwnkhe nwng o jaga o chwngno kasunai, chwng sabka saath sabka bikas hwnkhe, bongni mudda sabka saath sabka bikas hwnkhe, nwng tang chini manthaino riya, chini Roman script tangwi riya, chini rights tangwi riya, je chini manthai amswk din san tongmani, chini Tiprasa rok butharjak tongmani, chini Tiprasa rok bujagwi tongmani, tokjagwi tongmani, obono tangwi riya. Chwng omono uansukna nango hai se chini Tiprasa rok. Je tabuk swk porjonto chini borok rok kwbangma je sabka saath sabka bikas o je party tongwi tongo, je sabka saath sabka bikas o je minister, MLA je tongwi tongnai rokno ang borokno question khainani muchungo hai se. Norok jodi sabka saath sabka bikas hwnkhe tini student rokni right no tangwi riya hai se. Tini e kok kotor kotor sanai rok, je tribal welfare minister rok, tini amswk kok kotor sao hwnkhe norok tini chini Tiprasa ni je chini sanmung no tangwi riya. Omo hai kwbangma borokni former MLA Doctor Atul Debbarma je Roman script ni twi je thangpho lai thangnai o borok je khai tongmani o, o jaga o kok tisajak kha borok tamo. Tini o kok ya hinsa o, tini phiya bo aphuru Kokborok de. Belai kheno uanama sinjak hai je chini Tiprasa rok. Chwng uansuknani nango, chwng sinani dorkar hai se je chini manthai, omo chini odhikar tongo chwng sanani bagwi, omo chini, omo ani nini jotoni hai se. Bongni ya, nwng 5 bosorni bagwi nwng rajniti khlaiya no, phiya bo Kokborok Roman script chini sara bosorni bagwi se. Nwng 5 bosorni bagwi, nwng nini nok nukhung chanani bagwi, nini rang puisa nwng ajinani bagwi, nini family nukhungni bagwi nwng khlaiya no. Nwng chini Tiprasani bagwi tamo rikha ba? Nwng je kok kotor kotor sao, nwng Tiprasani bagwi tamo rikha? Je Roman script kaisa chini Tiprasa rok, je student ni hamkraini bagwi sanmano se nwng rinani bagwi kunu naiya hai se. Kokborok Roman script borok rajniti thwngo hinwi sao. Ang sanani muchungo, o Roman script entire all Tiprasani hai se, omo nini ani siniya, omo kunu rajniti niya. Omo joto Tiprasani bagwi se. Tini oro student organization rok kwbangma student organization tongo. Phiya ba student organization ni bade no chini buma bodol, chini kwbangma jaga rajniti khlainai rok, borok bo tini phai tong le. Tamoni bagwi phai? Tini bobishyot, nini next generation, future, je kusung kusung chini Tiprasa rok, je amswk bosor phainai rok, takswk porjonto chini Tiprasa rok, je chini odhikar maya, oboni bagwi se tini o jaga o phaio hai se. Tini oboni bisingo bini takhuk, ani takhuk, nini takhuk, nini bwsa, nini bwtwi bebak Tiprasani o jagao tongo hai se. Hwnkhe nini bo nang bwle omo, nini bo odhikar hai se. Hwnkhe nwng nini odhikar no nwng sanani ba nwng tamoni kiriba? Ang khe sanani muchungo hai se. Omo hai rajniti khlai tongmani sai lathi riwi phai phai hai se. Tangwi? Tangwi hinkha hinkhe nwng Tiprasani bai kok sanani kunu odhikar se maya nwng nini rajniti ko tongwi. Ang omo directly ang sanani muchungo ang omo keno target khaya, only BJP party no ang target khayo hai se. Tangwi? Sreshto party norok, rajyo norok chalogo, kendro bo norok ni hai se. Oboni bagwi totally omo BJP sorkar ni dai tongo hai se, Doctor Manik Saha ni bini odhikar tongo hai se. Bo jodi Chief Minister, Tripura rajyoni Chief Minister bo sudu nini borokni bagwi se nwng Chief Minister, Tiprasani bagwi nwng Chief Minister ya diba? Nwng Tiprasani bagwi bo Chief Minister hinkha khe, nwng Tiprasani bagwi hinkha khe nwng tangwi naiya? 14 lakh Tiprasani bagwi nwng tangwi naiya? Sara Bharat borsho Roman script choli tongo. Sudu Tiprasani bagwi sini Roman script kwrwi. Bahai khe wngwi manno? Eboni bagwino sini je Tiprasa rok je boni logi tongnai, totally norok bo wansukna nango hai se. Omo sini odhikar siniya. Omo nini bo odhikar hai se. Kwbangma boni party program rok khe ang nugo hai se. Kwbangma jagao Roman script bai no swijak uklogo. Kwbangma jagao borok sao Roman script rajniti khlai wng sao, samno target khai, chini Maharaj no target khlaio. Maharaj ki bini sak baithangni bagwi de bo sankhana jekunu mantai soktai, kunu jibono hai se. Directly ang sanai hai se, Maharaj ni kaisa no tongo bini, Maharaj ni uklogo bini bobishoto kebo se kwrwi hai se. Na bo kaisa jat na bini bwsa bwtwi tongo. Nini ani future le tongo hai se, nwng ang sajak kaijaknai, tei oro joto phainai, joto bini bwsa bwtwi no o jaga phaijak bini future tongo hai se. Hwnkhe sabo bisi chwng sana nang, nwng ang se bisi jekunu dabi dabo chwng se khaisina nango, chwng se janina nango, chwng se thwiri nango. Phiyaba bo se sobse swkang swkang. Aboni bagwi wansukna nango chini Tiprasa rok sabo kaham sabo hamya. Je o jaga o tini Tripura government charok tongnai rok, tini Tiprasa ni bagwi sini thwngwi tongo Tiprasa no sini. Tini Tiprasa no sini divide khlai tongo. Tini Tiprasa ni manthai sankhe Tiprasa ni manthai no rijak ya. Tini Roman script sankhe Roman script rijak ya. Omo hai khe kwbangma sanmung tongo hai se. Tini chwng bo o jaga o tini YTF wngwi phaiya, Bubagrani warriors wngwi phaiya, chwng tini o jaga o Tiprasa wngwi se phaio hai se. Only Tiprasa wngwi phaio, tamoni bagwi hwnkhe chini je mwnai, chini je o jaga tongnai rok, borokni bagwi chwng phaio hai se. Tangwi hwnkhe future o chini bo bwsa bwtwi wngnai, chini bo phainai hai se o jora. Phiyaba chwng omo nugwi manglak. Chini bobishyot chwlaiwi thangano, chini tabukni jorao se omo swkhe kesang keleng, omo swkhe chwng khlaijak tongo, chini mokol baithang nugwi tongo. Tini tamoni bagwi, tini e Tiprasa rok thansa kwrwini bagwi, tini e Tiprasa rok rajniti no hamjakni bagwi, tini e Tiprasa rok post position no hamjakmani bagwi, tini e Tiprasa rok sak baithangno chini hamjakmani bagwi. Oboni bagwi tini omo hai wngwi tongo. O khoroksa khoroknwi borokni bagwi tini chini hajar hajar lakh lakh Tiprasa rok tini deraui, tini hajar hajar lakh lakh Tiprasa rok tini kosto manwi, bibranto manwi tini o jaga o tini him botol himwi ma tongo. Tini o Tiprasa rok sikang kangkai, tini o Tiprasa rok khorang tisa kangkai, tini omo hai wngwi tongna nanglak khamu. Tini assembly thangwi khorang tisa kangkai, tini o Tiprasa student rok, chini rangchakni swrwngnai chini mwnaisong rok, tini omo hai khe tini him botol himna nanglak khamu. O satung giring giringo kolom tikhlaiwi sak somchaui mai machayaui phungni jorao phaibai hai se. Hachal hachalni Kanchanpur, nini kwbangma South, nini kwbangma Dholai, North o district ni joto student tini oro phaijak. Tamoni bagwi tini ei chini manthai, chini Kokborok Roman script, chini je rights tongmani obono sannani bagwi chwngbo chini right kwrwi wngkha khe chwng tini o jagao himwi tonglakha ma hai se. Oboni bagwi Doctor Manik Saha, आप समझ लीजिए, ये आपका घर का बात नहीं है, ये तिपरासा का घर का बात है।